Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarana bin nikah wa nahana anis sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Ringkasnya, bapak-bapak pecinta majelis taklim, ibu-ibu pecinta taman-taman surganya Allah, laki bini, sanak bije, niniq mamiq, jamaah pengajian saq rauh hadir eleq jelo semangkinan niki di tempat yang mulia dalam rangka tengiring ibadah saq sangat mulia dan malik ngiring tiang pelungguh sami. Ya. Istiqomah eleq pegawean saq sangat mulia. Harapan pelungguh tiang, mudah-mudahan gamaq yat memohon kepada Allah berkat saq hadir eleq waktu saq mulia di tempat yang mulia dalam rangka kita mengerjakan ibadah yang mulia ini, Allah redha kepada kita untuk kita dijadikan menjadi hamba-hambanya yang mulia, hamba-hambanya yang solah saleh dunia, selamat dunia, selamat alam barzah, bahagia dunia, bahagia alam barzah, lebih-lebih nanti di alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Inggih, pertama-tama dawek yat bareng-bareng bersyukur juluq juk Deside Allah Taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Saq kedue, ngiring bose salam salam tipaq baginda Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nentu harapan pelungguh tiang, mudah-mudahan gamaq berkat saq bersyukur dengan ucapan hamdalah baruq, rezekin te saq sekediq gamaq bapak ibu inaq sai ariq kakaq, mudah-mudahan tican tepelueq insyaallah taala nggih. Enggaq-enggaq naq tao lueqan rezekit, pelueq rezekit, romboq rezekit Deside Allah Taala doang. Lamun tiang pelungguh jaq ndeq tao ngeromboqan, cuma jari nyaratan doang. Lamun naq mule kepeng benang tenu beromboq lantaran semate-mate usahe, ndeq naraq dengan yaq bangkrut eleq usahe. Silaq. Ndeq naraq dengan yaq istilah gulung tikar atau mentelah berusahe. Lamun mule usahe seno setui jatin, hakikat zahir batin yaq jari sebab syarat sugih manusie. Laguq nenten maraq niki. Memang saq aran sugih miskin seno wah tejap siq Allah Taala. Pelungguh tiang ndeq bine maraq sakit sehat. Nggih. Lamun mule sugih jeleng seno semate-mate atas dasar usahe manusie, ndeq naraq cerite dengan berusahe no ndeq sugih. Laguq lueq dengan berusahe ndeq ini sugih kan? Elin barun tao berusahe, elin berusahe jangken mate, tetep gali lobang tutup lo. Ndeq niniq beromboq lo. Subhanallah. Nggih. Gali lobang tutup lobang saq sekeq, ndeq niniq beromboq lo. Aruan telang lo. Bangkrut usahe dengan, jangken besiaq begejuh kance seninen mauq beseang. Nggih. Lobang tegali, lobang telang. Nah, nauzubillah min zalik. Ndeq mun araq dengan saq ajaq-ajaq ruen berusahe laguq sugih. Itulah bukti nyate memang usahe seni sekedar syarat, saq nentuan, saq jarian dengan sugih jeleng seno hanya Allah Subhanahu. Laguq ndeq kanggo masih pelungguh tiang lupaqan atau tinggalan ikhtiar saq aran syarat berusahe, nggih. Sehingga kali malik yaq nunas juk Allah Taala, mudah-mudahan tat saq syukur baruq, rezekit saq masih keciq, mudah-mudahan tican tepelueq siq Neneq, nggih. Rezekin te saq kodeq, mudah-mudahan tican tepebeleq. Rezekin te saq, apa aran, sulit, mudah-mudahan tican tepemuraq siq Allah Taala. Rezekin te saq jaoq, mudah-mudahan tican teperapet siq Allah Taala. Rezekin te saq masih araq to atas langit, mudah-mudahan tican tepentun siq Allah Taala. Rezekin te saq araq masih iriq to dasar gumi, mudah-mudahan tican tesukulan siq Allah Taala. Rezekin te saq sekeq adin beromboq jari du. Ya Allah. Berembe ibu-ibu? Ndeq. Subhanallah. Nggih. Rezeki saq due adeq jari, rezeki saq telu adeq jari, saq empat adeq jari, lime adeq jari, enem adeq jari satak. Amin ya rabbal. Enggak mun taon siq ibu-ibu nendeq. Kepeng kenang. Saq 100 adeq jari satak, kan meno, nggih. Amin ya rabbal. Subhanallah. Saq kedue, mudah-mudahan berkat saq ngiring baosin salam baruq, riden Allah Taala ya icanin izin juk Rasulullah untuk memberikan pelungguh tiang bantuan nanti di hari akhirat berupa syafaatnya. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Inggih, alhamdulillah, tunas ride. Ibu-ibu, bapak-bapak, mule Sabtu julu toq jadwal. Laguq to beli ke lain. Laguq muk gitaq eleq video no, alhamdulillah, selapuq begerenok jauq mi. Luar biasa. Oh, mangkin jana. Alhamdulillah, ndeq naraq mi. Laguq mauq amplop kan? Alhamdulillah. Nah, wah mauq minyak, wah mauq, wah tetebeng, wah adeq saq sugul tame, ye ulin maiq. Tame minyak juk tiang pelungguh sami sugul ke, lamun tame doang ndeq solah. Ndaraq dengan atao irup lamun ndeq sugul tame. Ndaraq ape-ape jari lamun ndeq sugul tame. Apapun harus sugul tame, ulin maiq, ulin nyariq, ulin irup, ulin jari. Coba dadaq rane berembuk, tamaan doang. Matem terus. Demena setengah jam, be mau innalillah. Jangan jari tuan guru. Atau sugulan doang. Jadi tamaan. Adeq ulin iniq nyariq, iniq irup, ulin solah, adeq sugul ta. Haq meno-meno, ndeq taon sinaq. Lamun bapak-bapak jaq yakin, paham meno, ngerti meno. Ndeq perlu terjelasan. Terutama amaq saq ni, bagus penyongkok ni, paling paham ni. Masalah sugul tame jawai agama. Pokok ngongong, kembe murus Syekh Siti Jenar. La ilaha illallah. Ilmu-ilmu saq ndeq tuah gitaq dengah tetajah baruq. Alhamdulillah. Ndeq miaq dait ilmu saq maraq baruq selenan yaq siq sugul isiq Tuan Guru Irham Paham. Berembe taman ndeq syukur juk Neneq. Mbe mauq ilmu saq ndeq tuah gitaq dengah, mbe mauq mi. Ndeq kebengaq na tetep tijaq rami, subhanallah. Malik lalang seberaq berubah lun bangunan. Ye tulen-tulen aran berkah ni. Al barakatu hiya ziyadatul khair, basen ulama. Saq aran keberkahan seno jaq ndeq napi aran keberkahan, beromboq kebaikan. Uiq cengiq, tisiq jelo, tengeq-tengeq. Mangkin alhamdulillah, araq ruen teben nggih. Nah, uiq ndeq naraq los, penggitaq jege dateng to gerintuk, mangkin araq ruen aur nganjeng-nganjeng nggih. Nah, uiq ndeq naraq jebak los, mangkin araq ruen jebak nggih. Laguq salaq anu no deke jebak tuan tukul. Catat tuan guru no haq tukul-tukul deke jebak lemaq engkah be minyak. Anu. Laeq araq di zaman Rasulullah no ibu-ibu, ane nani motoe sembil laeq. Takut lalu di tebing minyak ruan. Oh. Oke. Araq laeq di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telu dengan. Pire? Telu. Nggih. Telu dengan ni bapak-bapak. Nggih. Sekeq jaq los tame jok majelis taklim Mambaul Quran. Aku jaq ndeq demen ngaji leq deket-deket jebak unin. Ndeq demen endah ngaji aku leq muri-muri unin. Adeq saq berhadapan kace Tuan Guru Irham Paham. Paling julu tuan tukul. Araq sekeq jaq, aruh, aku jaq niti-niti taoq ke ngadep leq jebak, unin. Niti-niti taoq masih anu ku beleq suaren, apalagi tuan haq kocet, beleq angen bilih merariq leq laju teno, unin. Ni beleq tedengah masih ka beleq unin bacot, unin. Aduh, salah. Ndeq, nak kena meno jaq dengan. Ka beli unin suara, nanti bae leq ka. Penggitan masih juaq run wat belum, anu ni. Ngeladu ngeledem, tuh, ileq enti bae ileq kaku ni. Araq sekeq jaq, dakaq-dakaq, duah-duah tembok, kaku di kesemel, enti ileq kade karu oleq, ngone, lalu najuk, ngone. Aran wi oneq kelemaq, ndeq nyembih lajut, ndeq lebih najuk, mau bangkin hingga sasar, naq lanjutan. Wi bian najuk kejelo na, ya Allah. Kejelo najuk kemalem na. Mudah-mudahan sai saq najuk wi bian adin jari penajuk. Amin. Saq najuk koneq kelemaq adin seloloq kejarian penajuk. Amin ya rabbal. Sai wah najuk wi bian, Bapak coba angkat timun ni kita dua. Subhanallah, daraq bani. Oh, seseniin na badeq ega. Mong kanti hang ngandut-ngandut nani jaq wan najuk wi bi. Subhanallah. Tiang jaq ndeq wah najuk wi bian. Cuma wah ngelecok. Sengaq saq tetajuk jaq, apa tetajuk? Koma kanta. Saq telecok jaq Ambon. Jari ndeq wah najuk tiang wi bian laguq wah ngelecok. Ngelecok Ambon. Ala kulli hal, Bapak Ibu, alhamdulillah. Mok terus sekeq jaq ape unin? Eh, aku nyaki lalo kerepot peot, unin. Lemaq sepetu tengaji masih, lat dateng sepetu, lat malik dateng sepetu, sebulan empat sepetu, unin. Mok rue-rue nani ndeq naraq unin pengumuman endah, endah naraq tebagi. Apa arane? Minyak, unin. Eh, lalo be aku lalo najuk nani jaq, anu, lemaq jelo sepetu sang-sang araq minyak. Lalo noleh. Borong ngaji. Sekeq lalo leq, sekeq tokol to, deke jebak, sekeq tijulun Tuan Guru Irham Fahmi. Ileq zaman Rasulullah tao laeq kejadian. Lalu napi base Nabi, "Be sahabat," base Nabi, "Nggih, nurge ya Rasul. Mum wikan, mum sereroq, mum serminan, telu dengan baruq no," base Nabi. "Nggih. Mbe ruen kesah saq telu, saq sekeq jaq nikan yen ya Rasul, leq jolong kele deket taon." "Bagus. Sekeq mbe yen?" "Oh, leq sedin rorong taon." Sekeq jaq mbe lain? "Oleq." Oh, oleq. Make base Nabi, telu dengan ni, pertame araq saq mele rapet ileq neneq, teperapet ni siq neneq. Mbe ye saq paling, ya Allah. Saq kedue, jaq no, jaoqan taoq ileq neneq, jaoqan ileq neneq. No mbe ye, no jebak taoq. Jeneng jaoq taoq, jaoqan, tan tetoloq siq neneq, neh. Ah, haq ni haq rapet-rapet ni jaq, ye langsung tame surge. Lamun haq no ileq jebak, jaq tadiq juluq tejebak surge. Ndeq tebeng ta. Ya Allah, salaq tuan tijaq bangsa, mele mesan tame surge. Aneh kedue dakeq neneq ngipi haq kan. Dekan ileq jebak dengan laguq khusyuk bedengah daripade ti laguq, "Eh, kembeq nani amplop ni?" Aku nambah ni, aku ndeq kuah mau minyak, wi nani makak-makak, liti mau tebeng amplop. Amplop mau meraos di julu taoq dengan no, ileq sedi. Ndaraq melos-los amplop, sengaq kembeq, ndeq bait amplop. No, sehingga neneq doang, nggih. Nah, saq sekeq jaq oleq, ndeq mele rapet juk neneq sama sekali, ndeq kanggoq surge, ndeq tebeng rapet siq neneq, ndeq tebeng. Maka alhamdulillah, walaupun taraq ileq jebak, walaupun taraq ileq julu, walaupun taraq ileq duah penyengker, yang penting pelungguh tiang hari ini hadir di majelis pengajian. Alhamdulillah. Sekeq-sekeq pegawean, ndeqman gawean, wat saq tupaq siq Allah Taala adalah ngaji, Bapak Ibu. Ndeq naraq pegawean selainan isiq ngaji, entan tupaq maraq meno. Sembayang lamun te ndeqman gaweq, ndeq tupaq siq neneq. Umroh lamun ndeqman gaweq, ndeq tupaq siq Allah Taala. Haji lamun ndeqman gaweq, ndeq tupaq siq Allah Taala. Mesaq-mesaq ngaji ndeqman gaweq, wat saq tetu. Besedekah lamun ndeqman gaweq, ndeq tupaq siq neneq. Laguq lamun ngaji jaq langsung tebeng upaq, ndeqman gaweq. Basih tu gedeng meleser-leser boyaq kecopong bapaq, meleser-leser boyaq telekum mukenah jilbab ibu, Wah saq tupaq pertame, insyaallah taala. Napi upaq? Sai-sai yaq lalo ngaji, ndeqman lampaq, ndeqman belengkaq, ndeqman sugul eleq gedeng, ndeqman pasang kecopong. Barun berencane yaq lalo ngaji doang melecek-lecek boyaq kecopong. Ndeqman panggung kecopong nileq ulun tu bapaq. Wah bih dose tampunan, insyaallah taala. Amin ya rabbal. Berembe tatan ndeq seneng ngaji, berembe tatan ndeq demen ngaji. Nggih, alhamdulillah. Ye gawen subhanallah. Dinda Tuan Guru Irham Fahmi jaq mule lueq jalan mauq pahale ni. Mben jalan mauq pahale besedekah, mben jalan mauq pahale ngajahan, mben jalan mauq pahale bebangun. Subhanallah. Alhamdulillah. Wajib beduse ndeq taloq ati, naq. Araq tot beduse ndeq taloq ati. Araq tot haram taloq ati. Nggih. Mbe tot beduse atau wajib taloq ati, beduse lamun ndeq taloq ati, eleq due hal. Pertame, araq dengan tican sugih siq Neneq, mauq taun pacun besedekah. Maraq beliau, wah. Saq kedue, araq dengan tican ilmu siq Allah Taala, mauq taun ngajahan. Nah, wajib taloq ati. Ndeq jaq tao ngajahan pelungguh tiang mane-mane yaq rajin ngaji. Ndeq jaq jauh besedekah tiang pelungguh sami mane-mane yaq rajin terimaq nak. Kelain-lain tie jaq. Ndeqn ie pasangan ni jaq. Ndeq jaq tao rajin besedekah mane-mane rajin terimaq meno jaq nomor due, betaoq aku jaq anak Tuan Guru, rajin nerimaq doang. Mele tame doang, ndeqn mele borong jari. Bapak Ibu yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, hal ihwal pelungguh tiang mangkin alhamdulillah, wah mulai wah teriq ujan. Senentan man tiang tame juk pembahasan ke sekediq juluq masalah motivasi pelungguh sami tiang ngaro-ngare. Dendeq bae lupaq, eleq entan seq mulai betaletan, apapun yang talet, adin nilai taletan niki, komaq yang tajuk, komaq yang tajuk, komaq jaran mauq pahale. Pelisaq yang tajuk, pelisaq jalan mauq pahale. Ambon yang melecok, ambon jalan mauq pahale. Seninem yang, salaq pahale malik. Adin selapuq tetonjok, telecok, tetajuk mauq pare yang dowong, pare jalan mauq pahale. Berembe antan tinaq Bapak Ibu pade kerisaq niat. Kerisaq niat. Sai-sai base Nabi sallallahu alaihi wasallam, sugul leleq balen, saq jari petani, jok bangket lain sugul. Saq jari pedagang, toko, peken lain sugul. Saq jari pegawe, kantor lain. Saq jari guru, sekolah lain. Saq degale-gale pegawean pokon eleq gedeng sugul pelungguh sami tiang dengan niat lillahi ta'ala, yaq tuntut rezeki, jari sangot ibadah sembahyang salat kance anak jari senine semame, maka semenjak berangkat niki sampai tulak terekeng pahale siq Allah Taala. Nongke. Amin ya rabbal. Yang mauq, yang mendeq hasil. Memuah berangkat eleq gedeng niki, najuk, cek, ya Allah, kaji tunas ride, ya Allah, niat to, yaq lalo tajuk komaq. Tunas, ya Allah, adin jari, komaq seni adin araq, yaq kakentelen, bahasa kasar, kance senine anak, adin araq, yaq jari, yaq jual, adin araq, dan sebagainya. Araq isiq nanjak, araq isiq dan sebagainya. Niki, mut berangkat, semenjak berangkat terekeng pahale, pire rangkah jok bangket terekeng pahale. Pire kengoneq ento bangket terekeng pahale, jangke toleq. Hatta base Nabi, anden taq meninggal, nike saq najuk seno, terekeng meninggal syahid aran. Mati syahid. No. Satu kuncin baru ilmu doang. Nggih. Nah, sampun pade najuk niki ibu-ibu? Bapak-bapak? Ndeq muah najuk? Berogong, mama. Nek. Araq baim? Neh lueq nah. Ndeq muah najuk laguq kelueq bai nah. Nah, najuk, sai saq ndeqman najuk silaq. Napi saq yam talet niatan jari sangot ibadah. Sampai Nabi bebase, ada suatu dosa, araq inaq, araq bapaq sekeq dose, yang dosa itu Allah tidak sudi untuk mengampuninya, lantaran pelungguh tiang pacu ngaji sembahyang, ndeq naq tampunan siq Neneq. Lantaran pacu zikir, lantaran pacu puase, lantaran gawe haji umroh, ndeq naq yaq ampunan siq Allah Taala. Araq sekeq sebab naq tampunan. Napi? Pelungguh sami tiang sugul lembek, kata. Sugul tenaga ente, sugul pemikiran ente, lelah mikir, lelah begawean, lelah te berusaha, lelah berangen, lelah mikir, jangke sugul bek nyet te, isit lalo berusaha boyaq rezeki, ye sinaq tampunan dose ente no. Ye gawe nekah pade males. Ndeq kanggo males. Allah sangat benci dengan saq males. Nggih, tiang doang alhamdulillah koneq kelemaq, ape wah tajuk? Tolang kacang. Tolang kacang najuk. Pertame teriq ujan tiang piran 300.000 siq beli beneq. Demen teriq totak, totak, totak ujan. Araq ujan leq pertame sekitar telu jelo beturut-turut kan. Muk teparak jogang siq dengan tiang. Muk lalo beli beneq sebie 100.000. Ate 300.000. Bih siq tonjoken. Muk telang ujan seminggu mau menintang selapuq. Mati terus. Tekeriah siq batur tulajut napi basen, "Lasing Tuan Guru, nie ajah dengan, ade saq dendeq saq rakus lalo, nie baruq teriq ujan sekali wah saq lalo nonjok." Tunin batur tulajut, bayu 300.000 amblas, dengel selapuq, jagung menintang, komat menintang, selapuq poret. Wah-wahan terong Aceh jaan. Laguq tiang teringat base Nabi, mauq ndeq mauq, base ulama sai manik Nabi, araq ndeq araq hasil, wah saq beniat no terekeng pahale beleq belaq siq Allah Taala. Amin ya rabbal. Jangke Nabi bebase, "Eleq imam araq beneq sebie, eleq imam araq beneq komat," yam tajuk. "Eleq imam araq beneq jagung," yam tajuk. "Eleq imam araq beneq amon jawe," yam lecok. Unin trompet sangkekale, yan kiamat. Eleq imam beneq sebi, eleq imam beneq komat, ket lecok, ket tajuk. Muk sementare trompet sangkekale wah tetiup, yan kiamat. Ape base Nabi? Engkah pelai. Tonjoken juluq, ye leq merarat, base Nabi. Aneh no. Neh. Tonjoken juluq, ye leq pelai. Dakan saq nang, wah tetiup sangkekale. Et mauq kakan, et mauq kelor, et mauq nikmat. Mbe temaq mauq nikmat, trompet wah saq tetiup. Kaling mate yaq mauq bau buaq sebie. Kaling tebalik langit jari duni, gumi jari laguq Nabi base engkah rarat juluq, engkah pelai base Nabi. Tonjok juluq sebie no base Nabi. Ini menunjukkan tesuruq temotivasi siq Nabi engkah pade males. Mauq ndeq mauq nilai sino pahale. Mauq ndeq mauq nikmatin. Araq ndeq araq hasil yang terekeng paha. Lamun mauq merampek inaq jari gabah, jari doong. He, mauq penoq buaqan pare tie, senugaq saq kakanan terekeng sedekah jok tiang pelungguh sami. Dateng kedit ke peti, kace-kace 5.000. Saq 5.000 besuh, lalo oleq, lemaq aru kelemaq malik, titit, titit, 5.000, lalo oleq, sedekah. Angkaq lemaq lamun pade nyariq, mauq adeqn kedit ke tepi no, dendeq siu-siu. Nah. Yat besedekah. Subhanallah. Nggih. No. Bapak Ibu yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nah, itulah tiang pelungguh sami baruq yat pade kerisaq ni niat. Rubbama a'malud dunya suratuhu, rubbama a'malud dunya suratuhu, fayaj'alullahu ta'ala min amalil akhirah. Lueq pegawean dunie gambaran. Bentuk pegawean dunie, najuk dunie atau akhirat? Dunie kan? Ngarung-ngareng dunie atau akhirat? Dunie, sembahyang baruq pegawean akhirat kan? Laguq ternyate najuk ngarung-ngareng seno, berusahe seno pegawean dunie tenilai pade kance sembahyang siq Neneq. Entat mauq paham? Kembeq isi solah niat. Wa rubbama a'malul akhirah suratuh yaj'alallahu ka'malid dunya. Nih. Lueq endah kadang-kadang pegawean akhirat, sembahyang, pegawean akhirat, ngaji, pegawean akhirat, bace Quran, pegawean akhirat, bace selawat, pegawean akhirat, laguq terekeng pegawean dunie siq Allah Taala, ndeq naraq upaq. Kembeq isi lengeq niat. Salatullah, salamallah, ala taha Rasulallah. Kak, beleq suare, adeq tedengah siq bebalu nganak du. Paling julu dateng. Eh, aku jaq paling julu toko-toko ladeq tesaminan siq tamburan hampah-hemi. Kembeqn, adeq saq molah paling julu tetempuh tebeng mi. Misal, guni janda araq, ndeq araq butuh minyak, meni duluan. Nggih. Pahale saq lebih mulie. Nggih. Lamun mule dengan anak ngaji gara-gara minyak dong, papah ndeq araq minyak dong, ndeq dia ngaji kan? Laguq niki kan pelungguh tetep araq ndeq araq minyak, tetep, karena kita ngaji bukan karena minyak. Alhamdulillah. Moq yat tutuqan siq fardu ain kaitan kance merariq. Araq telu doang, mudahan saq bau selesai telu niki nggih. Moq yat barang-barang simaq. Sengaq lueq terjadi. Lueq terjadi, moq lueq dengan ndeqn pedulian masalah saq telu ni. Nah, mbe masalah saq telu inaq? Pertame, tunas ride, ampun maaf ibu-ibu. Sengaq ibu-ibu ton terjadi. Ie saq ngepeq kewajiban niki nggih. Terjadi biase lueq dengan nine mauq dose. Saq kembe lantaran tebilin meninggal isiq semame. Laguq lamun ngerti mangkin mut paham, mut aji niki jaq ndeq, insyaallah nggih. Kembe gawen mauq dose ndeq lantaran nangis. Beki karoh, ndeq lantaran ndeq sabar. Laguq tebilin meninggal isiq semame dengan nine seno, deme selesai nyiwaq, moq bekincu, bepopor ampleh, moq ngengkong, tegonceng isiq pengojek, tutu lain. Nah, ni. Nah, no. Laguq lain-lain, ni kena, ndeq tegonceng, saq juk renteng ape? Tegonceng, to, to, to lah. Nggih, berarti ndeq sekeq lain. Nah, ie saq sering terjadi, nah. Jari dengan nine seno, sai juaq, ndeq, yang toaq, toaq. Manahaq tenaq merariq to, araq tenaq merariq. Mbe taoq, nah? Ndeq tu lajut, ndak dengan kanggoq tu lajut. Pade maraq tibe temuli. Pire kali tanjaq diri kasih ndak araq dengan toaq-toaq, pokok sugih. Bagian timuq, tiang jaq enggaq kecek mele merariq Tuan Guru Nurdin Salim, monena. Tuan Guru Nurdin Salim, monena. Mbe ye, nonik letong ke bae jok majelis seno, oh, berja apa tiang? Jubah barun tebeli. Moq makaq-makaq nileq lempeng, toca pendek wah lekaan. Isiq angen saya bedait kance dengan nine saq tenaq. Assalamualaikum Ustaz, yaq payu hadir ngaji mangkin lillahi ta'ala niat. Laguq setelah no bareh demen wah lillahi ta'ala moq milik boyaq dengan nine haq tenaq merariq no. Ya Allah, Tuan Guru enggaq anu ni pelinggih doang tersebut. Pire kali nelepon ni panitia pengajian, en payu hadir Tuan Guru Nurdin Salim lemaq, oh, ni. Ora tenang aja pacu enten ni. Mbet mauq ilmu, mbet mauq lemu. Subhanallah. Mbet mauq ilmi, mbet mauq ilmu. Moq datang tu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ngaji tedoq juluq ni. Meni tak nyerok-nyerok ngaji, sambil je ni nah. Ibu-ibu jamaah laki, jamaah bini ni muter batu mata kiri kanan. Sambil je ni nah. Maraq keletek keningu, pecah seribu, banek haram lillahi ta'ala, ndaraq takaq badeq. Saq tenaq merariq no dijolong ketawa. Nih, nana sekecek-kecek. Araq di YouTube taoq nah. Ngaji anak keno. Mong kembe lalo, Tuan Guru tiang, kemudian merariq ke pelinggih, muni. Muni, ndeq langsung muni terus tiang. Ngejek muni. Ndin wah, ndin mante gigi ni nak. Sitoaan. Ya Allah, Tuhan kaji. Ape epeng keni jari manusie? Ya Allah, timaq sama leq lalo merariq malik mase nak bengi rueh nak kancang kone. Inaq santer totek ke. Mong ndeq kayun boyaq leq YouTube. Ndeq. Wanita yang mengajak Tuan Guru Nurdin Salim menikah di dalam ceramahnya, ni penggitan terus tu. Belek bae kecil pelinggih, tak gugu ni. Bih, gigi ndeq naraq adal entok. Ya. Ndeq jogang, tuang, pacu ni umir merariq. Wih, negama-gama, negama, kembe em dadi ni kena. Mane ka merariq aja side mau kembe, mau nek. Umbaq ku ni, ni. Salah jaring ku ni. Milin tumbaq. Subhanallah ta'ala. Ribut. Milen tetumbak. Enggaq muk susah tiang bapak. Ande ka merariq kance nie, enggaq neq poroq ye ngor. Ye ngor. Bilang malem, aran jaq demen tindoq dengan kesangkur tutu lain. Meni tetaq ngor. Ya Allah. Burung tak lalu sembahyang subuh, si tak ngor. Ye kowor jeje, saya tutu lain kesangkur. Yo, le numpuk penggitar dua. Aduh, macam-macam bae. Dakan maraq meno wayen dengan ine tebilin meninggal. Daka-daka saq bejorak lagu ye lain ni. Ndeq napi bejorak-jorak metelang pembahasan, nggih. Daka-daka maraq meno ketoaqan dengan ine tebilin meninggal isiq semamen, wajib dengan ine no pertame meruq iliq bale saq taun tebilin meninggal isiq semamen. Diganggu sugul. Selame piran? 4 bulan 10 jelo. Lalo pe uleq aku jok balen papuq, jok balen inaq, dendeq. Harus tu ton meruq. Kecuali ndin tenang iliq bale seno, mbe misal, mesaqan meruq tu tengaq bangket, mu tebilin mati isiq semamen, mun daraq anak, daraq apaq jaq, laun takut maling jaq bau uleq jok inaqan. Atau ndin tenang siq tetangge, atau siq anak tereqen, macam tentang kedah siq anak tereqen tu macam mana, tu jaq kanggo uleq jok balen i. Laguq lamun aman-aman saja, dengan nine saq tebilin meninggal isiq semamen, wajib meruq tu balen selame dalam masa eddah 4 bulan 10 jelo. Dan selama itu saq keduen bagi dengan nine yang toaq, apalagi naq masih bajang, dakan maraq kesah saq baruq ketoaqan, wajib nie no jagaq diriq ndeq berhias. Yaq molek-molek. Ndin kanggo bepakean saq solah-solah, saq odaq-odaq, tunas ride, tunas ride sekedar contoh nggih, maraq pakean, maraq jilbab kakaq saq niki, inaq, inaq atau ape bahase ni? Kakaq nggih, maraq jilbab kakaq saq niki ndin kanggo dengan tebilin mati meniru jilbab. Berembe aruen meno, no, ape telele ike-ike teno. Ande wah tepopo 7 taun, 7 bulan balik teno. Ande semaraq niki laguq sederhana, sederhana. Ndin kanggo saq ngincelong-ngincelong rue. Saq menarik-narik. Nah, maraq. Nah, iye wah inaq tuan maksud saq biase, ndin kanggo. Mbe aruen, ndin kanggo bekincu. Ndin kanggo bepupur. Ndin kanggo becelaq. Ndin kanggo mandiq. Aduh, salah. Kanggo mandiq laguq ndin kanggo besabun siq saq sengeh. Ape sikaq besabun, ndeq saq ndeq sengeh meno anak ketuan daun negul. Maraq isin tepandiq mah. Iye basen ulama ahli kitab niki ape oneng ke? Atau boyaq sabun laguq sabun saq ndeq sengeh ndaraq ambun. No sabun betol, bentol ape aran? Ha, ndeq ndaraq ambun kan? Sabun genit atau Rinso aneh. Atau Wink care laeq. Kanggo nen mandiq laguq dendeq besabun hasil sengeh. Haram hukum behand body. Ndin kanggo besampo. Neh, selame pire jelo? Selame 4 bulan 10 jelo. Aneh, ngeremon. Tiang? Adeq, kulo butuh juluq, lemaq demen wah selesai no leq keteh gotun. Araq seberaq, araq 4 bulan 10 jel. Iye base ni naq, ndeq taon tataq lawan agame nggih. Ndeq taon ndeq patiq niki sementare juluq, sementare. Sabar, sabar bae juluq. Ingat ie basen ulama niki napi basenan? Ande nandeq mati dengan nine seno, walau tarakat al-ihdada al-wajiba alaiha kullal muddati au ba'daha asot. Ne, asot basen. Ape kenan asot? Maksiat dengan nine nu. Dose gawe. Ande nandeq mele teperentah maraq baruq misal umpamen, berembe takaq mandiq ndeq besampo. Berembe takaq mandiq-mandiq ndeq besabul. Berembe takaq lalo sugul jok renteng ndeq yaq becincu. Berembe takaq lalo ngaji jok pondok anu majelis taklim Mambaul Bayan lamun ndeq bepupur. Asot. Asot. Ape kenan asot? Maksi. Tu balik tu penjelasan. Asot. Napi kenan asot ibu-ibu? Pesot. Nih. Nih menaraq sot-sot. Padahal kace pesot. Maksiat. Mbe aran maksiat? Mau dose no maksiat. Onyaq-onyaq inaq, onyaq-onyaq bapaq. Nah, deh, lamun sugul araq hajat, araq kebutuhan, araq niat, araq saq positif jaq ndeq, nggih kan? Maksud niki kakaq, saq sugul-sugul ndeq lalo bekedek-kedek, juk tu panti cendol. Yaq lalo boyaq-boyaq cowok. Yaq lalo boyaq penajuk. Nah, misal umpame nggih, bepupur bekincu, araq laun, demen nyiwaq semame la ilaha illallah, ampreh. Kesengeh nah. Nauzubillahi min. Niki masalah saq pertame. Masalah saq kedue, sopoq dengan nine teseang isiq semamen. Wah saq teseang, mauq lalun merariq. Karena teseang dengan kan, lalun merariq. Wah saq merariq, ento ngamuk, onas semamen. Onas semamen ngamuk. Boyaq saq nine nu, laiq ngeronoq tu, batun mata, muni. 6 taun wah kerujuk umpirang kembe lalo tegetih merariq, muni. Nah, araq terjadi yang meni? Araq doang. Lalun merariq semamen ngaku entan waru. Nah, nani berembe semah meni model ni. Nek, sai menang nani, semamen saq pertame saq kene wah kerujuk atau semame saq kedue saq wah kacaq merariq? Basen ulama eleq kitab seni, lamun seduaan beruni kene aoq, unin haq nine saq wah lalo merariq no. Aoq memang wah merujuk laguq taoq, wah laguq rujuk laguq aku ndeq mele tulak, unin. Kadang-kadang araq dengan nine menontanan. Ye gawe karu lalo pelai sing ndeq gemes tulak, peh, unin. Lalo merariq bejanji ke jah mame no, tito kanti edah kakaq, ndeq gemes tulak si mame, peh, unin. Aoq, wah rujuk, wah rujuk, laeq muk taoq, dah kakaq ndeq anu-anu muk taoq, laguq ndeq gemes tulak no aku, unin. Terus semame jari calon semamen masih tetu ne. Aku masih 6 taun wah kerujuk masih kembe ndeq anu, kembe mele lawan merariq, unin. Hamame pertame semame. Angkaq muk taun semame taun temuah rujuk laguq kan dia unin seninem lain. Iya unin endah seninem, iya gaek bani unin. Iya gaek bani lawan merariq aku, tutup kanti endah te kakaq unin. Sengaq ndeq gemes saq tulak eleq semamaq saq pertame, ih, kenyering kepepuk unin. Iya gawe bait unin. Maka dalam hal ini saq mame pertame menang. Dakan wah tekawin. Dakan wah tekawin. Dakan wah tekawin kance semame saq kedue, menang saq semamen pertame. Mun menang berembe entan, kanggon bait langsung cume-cume, enteh hari oleq, set, jauq terus oleq. Laguq wah nyemauq, aneh. Wah nyemauq. Berembe nani, ujan wah teriq, wan mauq nenggah, nenggah. Subhanallah, Tuan, betul-betul lain aran. Nah, lamun wah mauq najok, nah, wajib tu laun edah subhat aran. Nding kanggo langsung tajuk ni si semame saq pertame nen. Wah, tetajuk si semame saq kedue no. Nggih, wajib laun nunggu edah. Ah, edep-edepan pengadas, mana araq sebulan due kan? Ada yang tahu rasen tenggala saq lainan kan? Yang jelas hukumnya menang semame saq pertame kanggon bait cume-cume. Ndeq naraq hak kan hamame kedue neno, semame saq kedue yaq kene ndeq mele. Lamun duaq-duaq ngaku entan memang wah terujuk isiq semame. Nano. Lamun duaq-duaq ndeq ngaku jaq berembe. Ndeq. Batun mata, mem kembeq merariq malik, wah kerujuk melaeq, wah kerujuk mem kembeq kena anu, deq, wah mbe andang, wah merujuk, unin senine, nen. Muka wah terujuk dong, ndeq bani lalo merariq, unin. Terus saq mame masih meno, lasing kebongoh, sidep semeton, unin. Lamun mule wah rujuk, aku masih mbe wah ndeq wah araq dengah aku, unin. Lamun mule wah rujuk, kembe ndeq bait naden tebalen senine, tebalen apa, mentoaq ame. Isim ndeq naraq cerite muah merujuk, ye gek aku masih bait, duaq-duaq ingkari entan wah ngerujuk. Maka di sini, awak neh, unin semamen. Semame saq pertame. Mun bani tesumpah duaq-duaq entan memang tetu kalian berdua tidak pernah tahu-menahu tentang saya pernah merujuk kepada istri saya, maka barulah halal bagi nie saq kedue neno. Laguq lamun ndeq bani besumpah, kanggon semame saq pertame no baiten malik. Laguq wah mauq nenggale berembe, kanggo bait masih. No. Ye gawe onyaq-onyaq inaq, onyaq-onyaq bapaq. Yakin pelungguh jande naq maraq nike yaq model, laguq laun araq bain, laun araq anak. Biase taun terjadi leq niki, leq dengan nine saq ngerorot. Ape aran ngerorot? Nyedi, pelai leq balen sema nano. Mut kadang-kadang kabur wah menemoni. Nek, laun kadang-kadang memang beseang, jaq teseang. Laguq terujuk monde mele tu, tulah. Niki Bapak Ibu jamaah senamian. Nah, saq terakhir atau masalah saq ketelun, sopoq dengan nine lalo begawean, misal semamen jok luar daerah atau luar negeri. Ndeqn wah teseang. Nah, biase terjadi ni. Wah saq tebilin isiq semame lalo begawean, lalo uleq jok balen inaq. Kan meno biase kan? Uleq jok balen inaq. Tong tang, tong teng, tong tang, jangke setaun, 2 taun, ndeqn araq uleq semame, laguq cok, jaq cek, jaq tetep, laguq cok, ndeqn araq. Nek, padahal tetep tekiriman. Engkembe, lalo tegetih merariq dengan nine seni jok dengan mame lah. Wah saq bebas tu balen inaq anak. Ye gawe inaq, dakan wah teseang dengan nine haram hukum menyedi leq bale neno sediman tutuq edah. Nah, etiniq beaq sem. Inilah adat kebiasaan saq memang menyalahi hukum. Memang biase lamun wah teseang jaq rarat wah kan, laguq sebenar mule jaq ndeq kanggo dengan nine no. Talak sekeq, talak due maupun talak telu tetep meruq tojuluq. Nggih. Laguq isiq mule yentan biase ite, lamun maq meruq atau balen ones semame saq seang jaq, yang jari bangke wah teraos tu lajeng. Huh, kesemelen. Ese kerek kunin, ndeq mele teseang siq semame. Wah, talak telu masih meruq tu kaye. Ndeqn semelan dengan masa lalu teseang siq semame. Oleh mate kene, laguq dengan ndeq paham. Lamun dengan saq paham jaq ndeq, tidak boleh kita mengusir perempuan yang ditalak oleh suaminya itu dari rumah suaminya yang menceraikannya sebelum dia selesai iddah. No, telu kali suli, rase suci. No, dan seterusnya. Mule sebenar kan? Nah, apalagi malik yaq pelai, yaq pindah tebilin jok Malaysia siq semamen, muleq tedoq-tedoq jok balen inaqan. Mau beralasan, ndeq wah tekiriman kepeng, unin. Lasing hayaq bem kepeng, Ibu. Mau bilin balen sema. Ndeq kah kene pelungguh laguq misal, misal, kan. Tebilin jok Malaysia solah-solah, pade ride, pade tulus ikhlas. Demen wah sekitar 5 bulan seni semame ento Malaysia, tekiriman kepeng bilang bulan, maka-maka mau lalo celinit jok balen inaq. Mau ileq no, ileq gedek semamen, gedek no kan? Wah, ya jagaq laun tu, ndeq kance inaq ke, ndeq kance amaq ke, lain doang penjagaan inaqan kance amaqan kan? Inaq amaq seng takutan siq dengan nine, sengaq dengan nine lamun merariq lebih takut kance mentoaqan, lebih lile jok mentoaqan daripada inaqan. Coba dadar bae. Lamun inaqan jaq, araq dong jajah, laguq mentoaqan jaq ndeq bani jajah. Sehingga saq jari amaq, saq jari semame to Malaysia, saq jari semame to Kalimantan, oh, lamun menti entan jan, aku parah apa ke? Mun saq tao tejaga isiq inaq aku laun to isiq mentoaq aku. Lamun ti jaq, wah saq besen leq amaq aku, wah saq mesen leq inaq aku, dan den semel endah alaq ipar to leq ru rase ne. Laguq nani menti entan jan, ndeq ride leq entan tie. Lamun wah ndeq ride semame seno ibu-ibu, berarti dengan nine no teparan anan dengan nine nusyuz. Ndeqn wajib tekiriman kepeng. Lemaq ie mau lapor jok pengadilan, ndeq wah tebukti jangke 10 taun, hayaq bem bukti lasing anu ndeq taat. Dengan nine nusyuz, dengan nine nusyuz ndeq taat jok semamen, ndeqn wajib tetebeng naf. Lalo terus merariq kance dengan mame lain, oleq-oleq semamen, baneq haram lillahi ta'ala ndeq wah seang. Muni. Baning kebelet masjid Batu Mulik lantung marbot, lantung tuan guru nendah. Lantung-lantung tuan guru. Ndeq marbot doang, baning belet tengah. Lantung jemaah pengajian. Ndeq wah seang. Maka bagaimana hal ihwal ini? Kanggon semamen no tepetulah, petulah bait langsung. Lamun semamen kene ndeq wah seang, baneq besumpah Quran 70 juz unin. Aran denton keluiq Quran semamen. Laeq wah sekolah laguq jelo Ahad doang taun tame mau libur-libur diriq unin. Oleq, kembe ke moleq tati libur inaq unin. Laguq dengan memang ndeq naraq sekolah tu jelo Ahad. Jelo. Jelo Senin ndeq lalo sekolah. Jelo Ahad dang tuan tame mo ie libur-libur diri. Lalo ninaqan juk tu, anu, tu sekolahan, inaqan bongol, amaqan belok, masih amaqan. Leto begerenok inaq amaqan, "Assalamualaikum, assalamualaikum." "Oh iye, ternyate libur sekolah jelo Ahad," unin. Oleh inaq amaqan. Mode men wah merariq bede bai bede anak, 70 Quran juz banik belet ndeq wah baseang. Padahal Quran araq pire juz? Meromboq 40 siq penter. Sengaq ie berkat saq sekolah jelo. Maka wah saq bani besumpah meno kanggon bait cume-cume senine. Sai saq ie jari adang ento milun tanggung jawab dose zine senine meno. Saq nine no. Ande ne semame ndeq mele, semame saq kedue kene. Ndeq mele bani ne besiaq, atau mentoaq ndeq araq pokon tetep wah kance saq pertame, saq kedue. Onin mentoaq milu selapuq tanggung dose zine. Jangke kiamat naq besemame kance hadue, saq kedue niki terekeng bezine. Cocok basen ulama eleq kitab niki, zinah saq paling beleq dose adalah zine dengan nine saq merariq ndeqman jelas teseang isiq semame. Kedikan dengan bezine, nauzubillah min zalik, saq tejual-jual diriq neno, dengan anu jual diriq nano ndeq naraq semame. Wah jelas, kan silaq Bapak? Ape salaqn ie? Gawin je lalo jual diriq, diriq ndeq bedoe semame. Laguq ni bedoe semame, laguq lalo jual diq. Lalo kawin diq malik becerite beruan ruan beseang, sementare semame ndeq ruah seang. Ini dose saq 1000 kali lipat lain beleq dose daripada dengan haq jual diriq, bilang malem jari pezine no, bahasa ulama. Onyaq-onyaq. Dan dosa itu akan ditanggung oleh siapa? Oleh keluarganya. Dait sai saq bile bantal hanine no, lamun jelas memang semamen banin besumpah ndin wah se. Nggih, basen ulama ahli kitab niki. Nggih, sehingga onyaq-onyaq Bapak. Nggih, lamun araq cerite dengan nine teseang maraq niki, seang-seang tebelen juk Malaysia, mun ndeqman jelas seang Bapak jah. Anengkah bae lain waktu tetunda. Mauq milu kecalut, mauq suap, mauq kandoq jangan laguq kebeleq dose ye tanggung. Dengan najuk ite ndeq naraq bau ape-ape, dengan bau komak ite mauq melek. Sementare mauq, oleh sebab itu sekali lah malik, mudah-mudahan tiang pelungguh sami ingat-ingat perhatian masalah-masalah niki. Nggih, ibu-ibu, inaq-inaq, bapak ibu, adik kakak semeton jari, lamun ragu jaq, ye gawe bedoe guru, araq tuan gurun. Meni model anak ke baik, meni model anak ke anu, tuan guru, meni model ruan anak ke tuan guru. Uan tebilin jok malah ketuan kah lile-lile. Ni mangkin ndeq naraq bani ngenuan lasing, takut, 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 ngawinan tedoq-tedoq jaq payu. Kan ie realita mangkin leq masyarakat. Ndin bani lalo ketuan hal ihwal anak, laguq ngawin tedoq-tedoq jaq bani. Ini Bapak, ketuanan anak jarin. Meni model anak berembe, meni model berembe adik tuan guru, anak tuan guru. Dan tiang pun siap, insyaallah. Nggih, umpame dinda tuan guru nenten araq eleq niki, umpame kanda ustaz seneen, nggih, ndin mauq hubungin, boyaq tiang. Telpon. Nino masalah kanak ke tuan guru, anak tuan. Ari meni, meni, meni entan, mauq berembe hukum kaku ye lalo ngawinan nani, ade jelas. Sengaq kembe Bapak, ye milu tanggung dose. 1000 kali lipat lain beleqan dose dengan nine saq lalo jual diq, bait mas kawin eleq dengan mame saq kedue, walhal ndin wah tekau teteq teseang siq semame saq pertame. Kurang lebihnya mohon maaf. Ini yang dapat dewek sampaikan. Mudah-mudahan araq faedah, berkah, manfaat. Insyaallah lemaq lain kali tet ngiring bahas malik. Mudah-mudahan saq tican sehat wal afiat. Musilaq bareng-bareng mengangkat kedua tangan tiang pelungguh sami, yang tiang pelungguh sami akan berdoa bersama, langsung akan dipimpin oleh Yang Mulia Kakanda Al Mukarram Ustaz Soniin. Dari dewek, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hadi ila sabilir rasyad. Mauq jelo saq lemaq aru tunas rede, yang dawagan pelungguh senamian untuk sareng sami kita menghadiri majelis pengajian saq nike lanjut. Insyaallah. Tiang tunggu kerauhan pelungguh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.